Tso plhuav, tso plhuav. Hle los hlua, hle los hlua. Tso hlo hais ntxiv. Ntxim txiv twg twb khiav tam sim. Tseem yuav twb yuav luag poob npias yuav ntshai kawg. Hle hlua. Hle hlua. Hle hlua puav. Tsis hle hlua mas tsis teev deem. Daws hlua. Yuav nrau tes nim nrau, tsis nrau tes tsis nrau. Ob ko tus twg khiav, khiav. Tus peb nkaus tes tus nrad kawg khiav. Tsis nrau, ib txhia twm nws tsis nyiam nrau dej na. Tej tug twm mas nws nyiam nrau dej, tej tug tsis nyiam. Txiv Phaj Nplawm puab tu zaib mas mas. Ntxhais txiv tus no peb tso tau nrau, tus no puav tsis tau. Muaj leej twg nyiaj npias, them npias nej. Peb tus yawm kiag. Tso li ko tsis teev. Yog tus ko tej yog tuav luag twb tsis nrau mas. Tso luag tsis teev. Suav daws tes. Ob ko ces teev li ko xwb. Tsis nkaug. Tso ko ces so. Tswv twv tsis kav npias los chaj tswv twv. Ib pliag ib pliag tej koj twv yeej ne, thaum no koj puas them npias lawm? No lawv sim twm xwb, cov kav nkuaj xwb. Lawv thiaj. Cov twm nws nrau rau no. Tsuas yog tswv twm kav. Koj thiaj khiav yuav khiav, ntaus nkuaj tes yim, cov no ntaus nyias sab nyias tus xwb.